iti asidag ti talon nga inted ni Jacob ken ni Jose nga anak na adda sadyay ti bubon ni Jacob. Nagtugaw ni Jesus iti abay ti bubon gaputan na bannog anag na. Ngan iting nga ti aldaw idi. Napanggimatang dagiti adalan na iti kanenda ijay ili. Iti saan ang mabayag dimteng ti maysa sa Samaritana tapno sumakdo. Makiinumak man kinuna ni Jesus ken kuana. Anya kinuna ti babae, maysa ka a Hudyo, ket makiinom ka iti maysa a Samaritana, ta saan nga ugali dagiti Hudyo ti makilinnangen-langen kadagiti Samaritano. No ammom la kuma ti sagot nga ited ti Dios, ken no si asino ti dumawdawat ken ka iti inumen. Dumawat ka kuma ken kuana ket ikkan naka iti nabbiag adanom. Good morning. Ti topiko tayo, ibagbaga dagiti maibasa, tatanga Domingo, danom. Napateg ti danom. Dimmakkel kami nga struggle mi atalaga ti danom. Ta ijay sityo mi, amoy umatan nga jay ubog ka kilikili ti bantay, ubog, taltalon, narigat ti danom. May sa asityo nga idi ubingak, pitpito ti gripo, amoyo ti gripo, tay di bumbaan nga kayo ti mangguna nga nakaununag. Haan nga mabalin kada kami daytay ikabkabil tayo nga jetmatic daytay landoklaan. Narigat kanya mi taagpaltik tanauneg launa di danom kanarigat nga parwaren napigsa ti pakol na dayay mangguna madi iso nga daytay di bomba dayay pitpito ijibay ayan may iso nga di may isa nga gripo ago ornong ti aglalaba iso dayay oras ti panagmamarites pagdidigusan pagsasadwan. Kay jay ti ayan ti gripo mi idi ayan ti balay ti apong ko. Kapasalog di ayan mi. Bantay nga rod. Kati kastami nga trabaho mi nga umuna sakbay ti taltalon para sa do. Amoy tag sa do. In English, sekdo. Gapota ti agsado dagitay nataengan nga babae nagmayat kanya data agdikenda namoy man ti dikennen in English jak amon agdikenda isusuundan agsasarunoda nga pan nagsado kinagrigat ti agsado pipi ano dua ti awitem tag balance niya narigrigat DJ may maysa kanya sa mo mauawatan kaday di amang ko nasirib nasirib damot amunting kastana ti pagsado mi amuyo daytay bote ti imwaysan nga tinapay gageden ikatenda di kalubna mga ramid ti nagsinansangol abasit ilan sana di agsumbangir wenno adda barot na iso pamitbitan na dayet ti kapintasan nga pagsado mi gagapot babasit kami hami maawit nangaramid ti patpatulid hanyo amot patulid in English gapot patpatulid di rolling English na nga patpatulid garod di rolling dayjay kawayan nga adda mangguna pangigganam adda manobela na ijimordong na itudukan na ti daytay tinubay na laeng nga puted ti kayo iso pilid na iso ti iduron mi kadi jay timba kargaan ikan na ti daytay pulya ti makina wenno tali iyusok mo diyan ti kam iso ti kasi pasalog nagrigat mo nga ipreno akin mo preno na dayay kasjay ti pagsado mi narigat nga minti danom iso nga kaslamay-may sa di pag-uurnungan paglalabaan pagsaduan narigat ket agingga nga damam amang ko kadamanong ko nasursuro dati agkulukol anya mo iti agkulukol haang nga mabalin di ayan mi nga minti daytay kalyum di daga ikamtiliso na bubon ko na adda bubon di ayan mi nga matay ta nakaununeg nauneg ti ubog na ito'y nagrabaw dandanim pa'y magawat
Isu nga tikas tami, kulukulam di daga, danunam ni satanas di ting nga ti daga. Tapno dadanom na, tunad dadanom na ikan mi ti hos, di jay guma. Isu ti pagpakunutan ti danum. Isu nga no awan remedyo na, kas jay ti arami, isu nga nagbalinda, aging gana nga da kami, kumukulukol kami, sumursurot kami nga agkulkulukol. Na mauawatan nyo dati bagbagak. Mawatan nyo. Kadata pa nagkulukol, haan nga amin nga lugar di ayam mi at dadanom. Nga madda special talent da, dagay may damanong ko. Adda special talent dagay lalakay. Nagbirok da danom, mangipaklob da ti baso. No aglingot nga agpanag, uy, naubog da to, kunada. Uno saan day tay banga, day tay naglutwa, hindi paglutluton nga banga, ipaklob mo, no aglingot, naubog da to, Asyay. Amu da tay agbirok. Nakarkaro mo dagiti daduma ta dagiti landok nga pagkinas jayan da ikastada kano agdeket mga agpaisaw iso ta yanti ubog na daw dayay kaging ganang agkulkulukol kayo ay kanapukaw tatadem ti sonda balbalyan nyo man di abutan kasi siyempre no agkulkulukol kayo kasi siyempre agpapanag ka ijay umininom damot umininom kami man nabartek kami amuyo ti kabilagan nga pagbirok ti danom jamay santo ka dagiti agkulkulukol na itagtagi nano ayan na ti ubog deya amudan ti so kulukulan da agpaiso man kasi ti kariga na ti danom kanyami kadla ti nagriga tatan ka nagmayaten ta nagiwaras ni vice ti grip-gripo nagado iti San Antonio ka nasurok sapay nga 30 dandani amin nga balay kaaddan sa nagaduma dagiti generatoran nga pagpakunot idida kami akay Diyos ko pakawanam narigat apaya nga ti topic ni Apo Jesus kunana ditoy danom ora di first reading no malagip yun no, na awatan tayo nga nasayaat dagiti tattao di let ang desierto niya kakunada agriridan apaya inyag da kam ditoy disyerto inlasat da kami ijay Ehipto pinapanaw da kam ijay inyag da kam ditoy matay kam lati wow awan inuman mi matay kam lati bisin isu nga agriridan bansagan dan ni Moises kaanya ti kuna ni moy Apo Dios ken ni Moises dajibay sarukod na nga imbaot na ijay baybay nagsina yadanom limasat da isumat laeng di sarukod nga kunana day sumangat ka di bantay Sinai di nangitidan na di bantay iso tinangitidan na di 10 commandments nya malagipyo sumangat ka kunana ibaot mo day ta sarukod mo idta bato kaimbaot na di sarukod na nagposwak ti danom tapno adda inumen dagiti tattao kasigon ka dagiti agad-adal kada eksperto kin nakapanen diya kamo no nakapangkay bantay Sinayon si bibiyag paylaeng sa kano day tanga danom adda paylaeng how I wish nga sakbayak matay ka mapangko makita data pinakulan ni Moises nga bato nagposwak iso ti kong kunak di ayan mitirigat ko ngagsasa do idi nagsiat ko mamo nagdasarukod ko ta ibaot ko di bantay ko wow ne kasla karayano nagpintas ko mamo kasla irigasyon ti kapigsana ko man dayjay iso nga naawagan ti Masa in Meriba apay nga maawagan ti Masa kin Meriba day tanga lugar ngamin nagreklamo makiapadan kin ni Apo Dios dagiti tattao nga kunada adda kaditi Dios kada tayo ta feeling dan na baybay andan ta awam mainumundan Masa in Meriba danom. In our gospel, iti ebanghelyo tayo. Ni Apo Jesus na panjibantay ay bubon ni Jacob's well. Kat nabannog nga nagna, tingaal daw. Kadagiti agad-adal ti Biblia, di may nga padi nga napan ijeta, dagiti agad-adal ti Biblia, mapanda mismo di lugar, adalin da. Katiting nga ti aldaw ijay, 40 degrees ti kapudot. Nakapudpudot, isa Maria. Kunana, 40 degrees. Apa yang ating nga aldaw nga napan nagsado da ito'y babae. Gayam, kanyada nga rod. Isuna, kuna ni Apo Jesus no DJ at atidog nga ibanghelyo ti basahen tayo. Upat ti kinabalaynan. Kita mo, siglat mo ta dato. Kasi mo ta nakaupatan. Adapay la serod ta, isuna ka nakaupatan. Plus, di kabalay natatahaan na nga asawa. In their term, prostitute. Dahito yung babae.
Iso nga mapantiting nga ti aldaw, tapno awan ti matatao ijay bubon. Kasimpre no, adadadyeng aglalabawon no agsasado, sumungad ta, sa balik kabkabalay na, kaslamo lata pa nagkit-kita yo, dadtamanan ni ang adaman barunan. Narawot met, kunada. Narawot met, kunada Iso nga ting nga aldaw, kukunan ni Apo Isus, makiinumak man. Haan nga mabalin nga agkadwa ti Hudyo, ken Samaritana. Iso nga rod nga di dagod Samaritan di parabol ni Apo Isus niya, handa nga mabaling nga agkadwa ta apaya, dagito nga rod Hudyo kay mamati da nga iso dati pinili ti Dios at tao na. Kadimawat ni Apo Isus, anya ti kunana, hang ka mabalin makiinom, maikadwa awam mo pagsadom. Anya ti kunan ni Apo Isus, no ammom la ko manusin no ti dumawdawat king ka. Dumawat ka kumaken kuana iti si bibiyag danom. Iso kunan ni Apo Isus, I am the living water. Nabiyag adanom. Siyak ti si bibiyag adanom kunana. Ijay ita sursurong nga ayan mi. No napintas di ubog nga agayos. Nabiyag adanom kunami. Tatamot natay amin nga danom tayo tapasig nga kinuryente. Mineral water, dispenser, nadaais na, awang mutin di si bibiyag, binubutang da tayo, nga uminom ti danom, ay apaw, magatang mo amin ang Diyos ko. Uray mo dagay taga-ubugan nga, damag gripo mi ka, mineral water, tawagam lang, 0915-333, dadtan tadwa galon. Awanan ti agsado, da kami idi ka, Isos, apo ti kakaasi kam nga agsasado. Kaday I am the living water ko na nasyak ti si bibiyag danom. Kas ano nga isitwit na yun? Anya ti importansya ti danom umuna. Iti biyag tayo nga tao. Da tayo atat tao. Sigun ti science, da kayo nga memestra, mano nga percent ti danom ti bagi ti tao? 75. Tapno awan apa, 76. 75%. Iso nga no ma-dehydrate ka, agsakit ka. Uray maturog ka. Inton makariing ka, na-dehydrate ka. Nyinturagan no naglingot ka, na-dehydrate ka. Iso nga dakay nga mamarites, agmagada to yung lipsyo. Sabi malam ka mga sumarang ulaman. Ma-dehydrate ka. Iso nga, tibagi tayo kasapulan na ti danom. Nag-meeting kam di Kalman, di parokya. Kinita mi dagiti expenses ti 2022. Imagine, timakan, napantimakan, programs, milyon, project, dadakkel, amuyo ti kabasitan kanyami nga gasto ti 2022. Medicine, awan ti na hospital. Medicine, manulaan ti medicine may 8,000 plus. Kita Kung nadadagiti nakimiting, apaya awan sakit yo. Kung na awan sakit tinakami. Kanya ti requirements na ngaming kanyami kunak, no nakariing katibigat, umuna, uminom ti 2 baso nga, danom hanga 2 baso 2 baso danom sakbay ti kape, ngamin na dehydrate ka, uray na gidda ka. Kaaging gana nga, haan nga managsakit. Kasi mo di bagi tayo no ma-maintain mo di jay, maksayan ko na damat. Kakasi na po Diyos, saan mga agpaiso. Kayso di jay, ti importansya ti danom kada tayo. Ngam ko na ni Apo Jesus, I am the living water. Kas ano nga iso ti si bibiyag adanom? Kas ano nga kunana nga makaited ti biyag? I am the living water who gives life kunana ka. Siyak ti si bibiyag adanom nga mangted ti biyag. Ngam mabalin tayo nga isitwate, mabalin tayo nga i-apply iti panagbiag tayo nga isuna ti si bibiyag adanom. Apay, ngarod gayem ko nga tumawtawag. Hanggo pa'y gayem, gayeman Anjak pa'y nakita personal. Agboy-boya ti dijay mismisa tayo, YouTube tayo. Kakuna na kaya nati, ikompisar ko ore awang pamakada na, although jak may ibaga dinagan na di Kakuna na, apo, mayat ko man na makatungtong ka, apaya, I don't believe in divorce, kunana. Kaya't na nga sa good woman da ito'y, religious, si aasawa, kajak mamati ti divorce kunana. No mabalbalin, ma-save day jay marriage da.
Kunak kanya na siguro ada problema da kayat no mabalbalinhan na nga aramiden kaya na nga sawon isave na dijay marriage. Kuna na I don't believe in divorce. Anya nga ti mabalin mong aramidan. As of now kunak mat hanggang ag-decide at the peak of your anger at in your loneliest moment no disturb di panunot mo hangga garamid decision tapaya haan nga proper data kag decide kanto no mayat jeri nam anya ti mabalim mo nga aramidan ta mabayag pa hampay maagawid ta dagaro di balasi tao anya ti konakkan niya na tila maisuggest ko you pray agkararag ka pray for healing maagasan ko madayta sakit ti relationship. Pray for understanding, give the gift of God may give you the gift of understanding, forgiveness, tano adda nagaramid amay sa pinakawan, agkalma ka pailaeng, awan sa baling aramidam nang agkararag, apaya, kita DJ may sa pamilya, no awan ti galad ni Apo Isus ubog ti kaasi, pamakawan kinamanagayat, kinapakumbaba, basically the relationship is dead. Matay deja relasyon kaysa ti kung kunak no deja amuyo ti karamba iso ti pagyan ti danum mi idi no kanayon anapon no di karamba sa bali mo dete puset dete adda pagkuan na niya pagwarwaran na puset ko nami mo daya di karamba dete takwam ungot ti pangtakom kalubam ti plato ungot ti pangtakom no awang kalub na nga mismo nagimas di miis na taapaya no di karamba ket kanayon nga napno uray lang aglumot di jay babanahan amuyo kastoy haan din sa umawatan ngayaman uray lang aglumot iso nga nagsarsaripit ka punasam di sirok ti karamba ikabil mo di posong mo ka makaisbukan ton agas mi di ubing kami kurang lagayam ti danom gadi di karamba no kanayon anapunno nya naganan aglumot ngem no pasaray maatyanan agrig-grig kang aging ganan ton nga addanton ringat na kakas jemot kanya tayo kakabsat, iti relationship kumakin ni iti pamilya, no napunpunno, tigalad ni Apo Isus, ti kinaanos, kinapakumbaba, kinaman nakawan uray agkam kamali, pangikat ti sakit tinakam, narigat nga maatyanan, ti mistake tayo ngamin nga tattao no daduma, datayumot, sakan tula mapan agsa don no awan nagyan na diay karambam. Kasjemot ati panay na espirituan nga biyag. Sakala umay agkararagen no mawaran diay pamilya. Sakala umay agkararagen no matay kan ti sakit ti atake. Sakan tula umay agkararagen no gulong-gulon day tabiyag mo. So ti kun akon kasakay mo satay mo agsa dono na atyananan di karamba haan nga makapaglumot ngem no kanayon anapunno aglumlumot narigat nga maibos di nagyan na akas di mat no napunpunno tayo kanayon ka nga umay sumadukin ni Apo Isus ti saddo ti kaasikin ayat kanayon nga napunno ta relasyon nyo iti kinaman nakaawat kinapakumbaba kin panangisakit. No napunpunno iti origadi trabaho tayo, pagtrabahuan, iti panagkakaaroba tayo, no napunpunno, ti danom ni Kristo, nga dagiti galad na kada tayo, narigat nga maatyanan, namayat apa nagbiag. Ti mistake tayo nga rod no daduma ka, habang kamay mayatan pa ilatabiyag mo ka, malipatam ti agsado. Sakan tula umararaw nga umay agsado, no agnangabitin. Sakan tula umay mararaw nga agsa doon na awan pulos inumumon. Awanon ti matakom. Ngam no adda reserba na nga ayat, adda reserba na kinapakumbaba, adda reserba na nga pamakawan, napunpunno ti reserbam ti pannakaawat. Narigat nga maatyanan. Isugar nga nukit kitaan tayo mga agpaiso, no adda ni Kristo kanya tayo nabiyag day ta pamilya.
Imagine nyo, no di mulam, padasin nyo ti nagmula tayo. Amin tayo man nga takaamutay ti agmula. Padasam tamulam nga maiswan no tarong ke mabitbitin di danum na. Babatit ti bunga na. Agmula ka ti tarong. Padasam, hamusib-sibugan. Kakasla ukal-ukal labungan ha. No nakakita kay ti ukal-ukalan ha. Ngamno naraboy, kitaan nyo da jiway kayo niya, no asidag di ayan tiwaig na danom, adumat ti maitid na bunga. Kas jaymat, no asidag tayo kinapo Isos, kanayon tayo nga kumunot, sumakdo ti grasya na, adumat di ayat nga ipurwak tayo, isyar tayo. Nung nagkurkuri batag, tanagad tayo, ay kawan nabuting atatarong mo. Kasi mo jibiyag tayo Iso nga ayam the living water kuna nga ron. Iso ti makaited ti si bibiyag adanom. Iso ti mangbiyag ti relasyon. Iso ti mangbiyag ti panagkakadwa. Mangbiyag di puso tayo nga agay ayat ngamin nakasibog na pintas di sibog na naggapo kini Apo Jesus. May sapay kuna na ayam the living water. Anya ti usar ti danomhan lang nga pagbiyag. Pangugas, di mat? Da kayo matan simosyal kayo, libre ta danom nga pagbuggo, tata simosyal kayo, alkohol, hanwas, kadadagay tayo niya, sanitizer. Kaya sumali dyan, danom kakunana, the living water wash away the sins of the world. Pinunas na, sinibugan na, ti basol ti, binugwan na, ti basol ti, lubong. Kada ita nga basol, padasin nyo ti agbuggo nga kurang di danumyo. Da kami no nya naganan, dalos kami ti ubong ti baboy. In English, piggery. Kung nadada ang amang ko, iniinutin nyo ta danom, nalaklaka mo gamin no, ado di danom nga ibuyat mo ta iyanod naan. Tano inu sagadam sa kabuyatan, sagadam sa kaboy, ay hapog, agraman duggong mo agatak baboy. Kada kami may mayat ni maibuyat, kakas niya mo ti panang buyat na ti basol, panang dalos na ti basol, no nabuslon, nalaklaka na mo't ang apunasan ti basol. Iso nga no nabusbuslon, di jay isado tayo kin ni Apo Jesus. No kanayon ka sumaddo ken kuana, no kanayon ka nga apan umararaw ken kuana, nalaklaka na mo't ang buyatan nga punasan ti basol. Haan lang amang tidtibiyag. Dalusan na pay. Kitatta ko na tayo, kuna ni Apo Jesus, iso ti living water, apaya nga di ka sumakdo ka libre mat. Wano adamo sa bali nga pagsasadwam, dahil ti madinan, ya. Baka sa bali mo ti pagsasadwam, ngumno di danom ni Apo Jesus, danom ti ayat, danom ti kinapudno, iso na nga ti ari ti ayat, kinapudno, kinapakumbaba, pamakawan. No di ti sasadwam, adu ti lebon mo, oray lang aglumlumot di jay karambam, no aglumot di karambam kadapi agbalay nga balbaltik di igid na jirwar na jay. Hanyo nga amuman dato yun ta sosyal kay nga ron. Kenalamiis na imas na biyag adanom. Kayso nga sumakdo tayo, umadaw tayo, punwan tayo. Na may mayat kumano kanayon anapunno. Ngam no nakirasan di danom mo, basit la kamali ni partner mo, out. Na awan nagyan, awan lebon mo di karambam, basit lang tinangsitan da ka, timangsit kamet. No awan nagyan itapusom, basit lang kamali, wano nakitam lang hamo nga magustuhan, uyaw. So kada kayo nga managuya, awan nagyan ti karambayaw, naatsanan. Ngam no maawatam ni kabsat mo, mapakawan mo ni kabsat mo, amo mga tulungan ni kabsat mo kay nga sa napno di karamba iti danom mo, ado ti reserbam nga iburay. I am the living water, kuna ni Apo Jesus, mangted tibiyag, awaten tayo dahi tamang tibiyag. Iso tinang punas, mangdalos ti basol ti lubong, palubusan tayo nga ibuyat na ti grasya na tamadalusan tayo iti basol, iso nga roda ti anag ti karisma ka panagdalos. Ala awatan tayo kumati si bibiyag adanom. Iburay tayo mat, dito si bibiyag adanom.